Ministra Edukasaun rekoñese profesór 100 resin seidauk simu saláriu fulan tolu, tanba seidauk iha númeru payroll. Ho deklarasaun Parlamentu Nasionál no sosiedade sivíl kona-ba profesór balu ne'ebé mak Ministra Edukasaun koloka iha fulan tolu liubá, seidauk simu saláriu durante fulan tolu resin. Ho situasaun ne'e profesór balu tenke deve hahán iha kioske sira hodi bele sustenta moris loroloron. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares rekoñese profesór sira ne'ebé mak kolokadu iha fulan tolu liubá, to'o agora seidauk simu saláriu, tanba seidauk iha númeru payroll. Loos duni, prosesu ne'e ha'u hanoin la'ós prosesu foun ida, mezmu sira bolsa de kandidatu uluk mós, lori tempu kuaze fulan tolu para atu bele halo sira-nia pagamentu primeiru. Maibé desta vez, ha'u rekoñese katak iha fallansu tékniku uitoan iha Ministériu Edukasaun, ne'ebé mak ami koko atu rezolve ona, i ami fiar katak depois de servisu hamutuk ho Komisaun Funsaun Públika, nune'e mós ho payroll Ministério das Finanças, iha pelumenus iha dia 20 e tal de julho, ne'ebé mak funsionáriu públiku sira simu sira-nia saláriu, sira-nia profesores bolsa de kandidatu kolokasaun iha abríl, maiu, juñu, sira sei simu sira-nia orsamentu, deskulpa, sira-nia saláriu ba 3 meses nian. Governante ne'e mós esklarese, aleinde númeru payroll, prosesu lista husi munisípiu ba Ministériu Edukasaun no Funsaun Públika atrazu. Enviu de lista prezensa husi eskola sira-ne'e mak atraza, entaun halo prosesu ida-ne'e mós atraza prosesu ida-ne'e. La'ós problema boot ida tanba prosesu de enviu ne'e mak husi eskola mai munisípiu i depois munisípiu verifika tiha lista de prezensa ne'e, depois hatama mai Ministériu Edukasaun, por sua vez, Ministériu Edukasaun haruka fali ba Komisaun Funsaun Públika, nune'e mós ba payroll, ne'e mak prosesu pagamentu, tanba sira seidauk iha númeru payroll. Ne'e, prosesu ne'e hanesan ne'e. I maibé ami, horisehik kedas ha'u halo enkontru ida ho Diresaun Nasionál Rekursus Umanus, i nune'e mós ho Diresaun Nasionál Finansas, ami mós halo koordenasaun ho Ministériu das Finansas, atu bele haree asuntu ne'e, atu nune'e iha fulan hirak mai ne'e labele tan atraza. Sin, agora ne'e ami, primeira koiza, ami haree uluk ba saláriu 3 meses nian. I depois mak sei iha fila fali prosesu tuirmai. Tuir dadus, profesór sira ne'ebé mak seidauk simu saláriu hamutuk 200 resin, no profesór sira-ne'e Ministériu Edukasaun koloka ba munisípiu iha fulan abríl liubá. Lamberto da Silva, GMN.